أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله، أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء، بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده، فباءوا بغضب على غضب، وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟ ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа лекха волчу АллахӀа боху: ولما جاءهم كتاب من عند الله. Цаьрга, жуьгташна, цаьрга жайна царна деанчу хенахь, цаьрга кхаьччу хенахь, Къуръан цаьрга кхаьччу хенахь, من عند الله, АллахӀера долуш, مصدقا لما معهم, царна тӀедоссийна долу жайнаш, Таврат, Инжил, цунца догӀуш долуш, оха дин коьрта баханаш а цхьатера ма дуй, АллахӀ цхьаъ варна, АллахӀ цхьаьна Ӏибадат дан дезар, АллахӀца накъост ван везаш ца хилар гойтуш, хьарам-хьанал къастуш, шадерг а массо а пайхамаршна тӀедоссийнарг а цхьаъ ду. АллахӀ цхьаъ вар. Цунга шайна тӀедоьссина долчунна царна догӀуш долуш, пайхамарна тӀедоьссина долу Къуръан шайга деанчу хенахьа, и шайга даллалц цара хьалха олуш хилла: «وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا». Мушрик нахе цара олура: Тхуна юкъахь пайхамар вер ву, إذا خرج الموعود فينا قتلناكم قتل عاد وثمود бохуш. Тхуна юкъа вер ву бохуш цхьа пайхамар ву вала везаш. И веллачул тӀаьхьа тхо цунна ийман дуьллур ду, тхо цунна тӀаьхьа гӀуьттур ду, тӀаккха оха шу болх бийр бу шуна. Тхуна толам хир бу шуна шуна тӀехь бохуш, мушрик нахана кхерамаш туьйсуш хилира массо а хенахь Ясриб олуш йолу, хӀинца Мединат олу цунах, Ясрибехь Ӏаш болу жуьгташ, массо а хенахь кхерамаш туьйсуш хилира мушрик нахана, Ӏарбошна. فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به. Шайна довзуш дерг шайна деанчу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайга веанчу хенахь Къуръан дахьаш, шайн жайнаш чохь виц ма-виццара, и шадолу сифаташ шайгахь кхочуш долуш пайхамар шайга веанчу хенахь, и пайхамар вуй шайна хианчехь, كفروا به, цара керстанал дира цара. И бакъ дуй хууш, нийсонан тӀехь вуй хууш, хьан тӀе ца лецира цара. فلعنة الله على الكافرين. Делан неӀалт хуьлийла керстанахарна. АллахӀига керстанал дина, цо ваийтина пайхамарига, пайхамаран керстанал дина, и къобал ца вина болчарна Делан неӀалт хуьлийла. АллахӀан къинхетамах гена богӀийла уьш боху маьӀна ду иза. ТӀаккха боху АллахӀа: بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده. Ма ирча ду-кх цара шайн догӀмашна хаьржинарг. Бакъо дӀа а теттина, харцо хьаэцар, ма ирча ду-кх цара шайн догӀмашна хаьржинарг. Цхьацца болу Ӏеламнаха кхузахь хӀун аьлла, кхузахь луъучуьнга йохк-эцар ю. Ма шайна цара шайн догӀмашна догӀуш хила долу и дика долу дакъа хийца доьхкина-кх цара. Иза хӀун ду, АллахӀе ийман диллина, пайхамаре бакъвар динехь, уьш бакъвинехьарий царна ялсамани хир ма яра, цара догӀмашна диканиг догӀур ма дара, и дика дерг хийцина цара боху керстаналлица. Дуьнен чохь долу цхьа кӀезиг хӀуманаш бахьана долуш, дуьнен чохь долу даьхни, дуьнен чохь долу элалли, и хӀуманаш бахьана долуш кӀезиг долчу хӀуманца доьхкина цара, шайн догӀмашна делла долу диканиг доьхкина цара, АллахӀе ийман диллар доьхкина цара, пайхамар къобалвар, пайхамар тӀаьхьахӀиттар доьхкина цара. أن يكفروا بما أنزل الله. АллахӀа доссийначун керстанал дарца. ХӀунда доьхкина цара? ХӀун бахьана дара? بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده. Цара зулам дарца, хьагӀлацарца, иза пайхамарал, Къуръан Мухьаммадин цара и доссийна аьлла, хьагӀлацарца, зулам цара дарца. Иштта хийцина цара бакъо харцонца. ТӀаккха и цара дар бахьана долуш, فباءوا بغضب على غضب. АллахӀа шозза сов шайн оьгӀаз вахаре бирзира уьш. Царна хьакъ хилар АллахӀа шозза шайн оьгӀаз вахар. ХӀунда аьлча и бакъо дӀа ма тесний цара, и пайхамарица, цунна тӀе Къуръан, именно Мухьаммадан тӀе Къуръан доссар, иза пайхамар цунга далара, зуламанца цара хьагӀлацар цара бахьана долуш. Кхин цхьа а бахьана дацара, зулам дар бахьана, зулами хьагӀлацаре бен кхин цхьа а бахьана дацара цара юхатохар. وللكافرين عذاب مهين. Оцу керстанахана сийсазме Ӏазап хир ду-кх царна. И керстанахана, и АллахӀаца керстанал дина, цу пайхамарица керстанал дина, къобал ца вина, цунна ийман ца дина, АллахӀе, цуьнан элчане ийман ца дина болчу нахана сийсазме долуш Ӏазап хир ма ду. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله. Ахь цаьрга аьллачу хенахь, ийман дилла АллахӀа доссийна долчунах теша, ийман дилла аьлча, цара хӀун олура? Цара олура: قالوا نؤمن بما أنزل علينا. ХӀан, тхо тхайна тӀедоссийна, тхайн пайхамаршна тӀедоссийна, цунах тӀедоссийна долчунах бен тешаш дац тхо. И воцург, ويكفرون بما وراءه. И воцуш волу Мусан тӀедоссийна долу, Муса, Инжили, иштта доцурш, Царна шайн пайхамаршна тӀедоссийна доцучунах тхо ийман дуьллуш дац, кхидӀа дерг оха къобал ца до, олура цара боху. وهو الحق مصدقا لما معهم. И хьакъ ма дара ша доссийна долу и Къуръан, пайхамарна тӀедоссийна долу и Къуръан бакъдерг ма дарий, царна тӀедоссийна долчун царний, царна бахкийна болу пайхамаршка даиттинчун царний, цара деллачун царний цхьаьна догӀуш ма дара иза. Цхьаъ ма дара уьш, АллахӀигара ма дара иза важа а. ТӀаккха боху АллахӀо, цаьрга хаттар де боху. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. Шу, ахьа ала цаьрга боху, пайхамарига ала боху АллахӀо. Шу чӀогӀа ийман диллинарш далахь, шайна тӀедоссийначунах шу тешаш далахьа, тӀаккха шайна бахкийна болу пайхамарш байа хӀунда байинера аша? Шу ма дац, шайна тӀедоссийначунах тешаш дац, шу Мухьаммад доссийначунах тешаш дац, а шайна тӀе бахкийна болу пайхамарш цхьацца берш байа ма байина, вуш харц ма бина аша. Царах ма дац шу тешаш. Шуна хӀун бахьана ду? Шуна ца деза, нийсо ца еза шуна. Шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьадерза нах ду шуна. Шу бакъо езаш лахьара, пайхамарига, Мухьаммадига доссийтинчунна тӀаьхьадерзар дара шу. Шуна ца еза, шуна тешаш, пайхамарига доссийначунах тешаш дац шу, шайна тӀе доссийначунах тешаш дац шу, и цӀарна тешна дац шу. ولقد جاءكم موسى بالبينات. Шуна ваъ ма ваийтинера, билггал баккъал ваъ ма ваийтинера, Муса ма ваийтинера шуьга, بالبينات, билггал долуш долу аяташ царний, и бакъвеш долу. Билггал аяташ, шаьш и аяташ хӀун дора, иза бакъвеш Муса, бакъхилар гойтуш долу, билггал долуш аяташ даьхкуш ма ваийтинера ша Муса. ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Аша хӀун дира? Оккхул АллахӀ шайн дика дича аша хӀун дира? АллахӀ волчу къамел дан ваханчу хенахь, микъоти АллахӀа шен хӀоттийна йолу хан, йолу хан хӀоттийна, оцу хен АллахӀ волчу вахана, Муса вахана волуша, эсал Ӏибадат дира аша. Ӏибадат даре лецара аша, шайн Дела лецара аша, айла, эса. من بعده وأنتم ظالمون, шаьш шу зулам деш ма дара и дар царний, зулам ма дара аша динарг боху. وإذ أخذنا ميثاقكم. وإذ أخذنا ميثاقكم. Оха шуна чӀогӀа чӀагӀо тӀе ма йиллинера, шуьгара чӀагӀо ма эцнера хьан. ورفعنا, хӀун аьлла чӀагӀо яра иза? Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна тӀехь даза аьлла. Цо деана долу АллахӀигара, цунна мел деана дерг къобал делаш аьлла йолу. ЧӀагӀо ма яра ша шуна тӀейиллинарг. ورفعنا فوقكم الطور, шуна тӀехь лам, лакхахь шуна йисте лам хьала ма айбинера ша. ХӀун аьлла айбинера? خذوا ما آتيناكم بقوة, оха шайна тӀедоссийна дерг чӀогӀа хьала гӀарчӀ аьлла хьалацалаш, тасалолаш цунах, и нийсонах тасалолаш. واسمعوا, ладогӀалаш шайга дуьйцург, шайга бохург делаш аьлла, аша ца дахьа, и хьалайбина болу, и лам шуна тӀебужур бу аьлла, лам хьала ма айбинера ша шуна. Аша хӀун элира? قالوا سمعنا وعصينا. Тхуна хеза а хезара тхан лергаш царний, амма Ӏеса хилара тхо тхан Ӏамалаш царний, и дара аша аьлларг. И динера аша. وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. И Ӏийсан Ӏибадат дар церан догӀмашкахьа гӀарчӀ аьлла хьачӀагӀделлера боху. ХӀунда боху, хӀунда? بكفرهم, цара керстанал дар бахьана долуш. Мусан тӀедоьссинчунах цара керстанал дар бахьана долуш. Цара цунна ийман ца дилар бахьана долуш. Шайн бохург ца дар бахьана долуш. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. Ма ирча ду-кх. Аша диллина долу иймано шуна хьоьхуш дерг ма чӀогӀа ирча ду-кх, шу де бохург ма чӀогӀа ирча ду, إن كنتم مؤمنين. Шу делахь ийман диллина. Шу ийман диллина дац. Баккъал ийман диллича и болх ца лелабо боху цо. АллахӀе керстанал де ма ца боху иймано. АллахӀе ийман дилла ма боху. Бакъдолу ийман царний керста хила йиш ма яц. Аша деш дерг тхайна тӀедоссийнарг къобал до, аса хьуна тӀедоссийнарг къобал дийр дац бохуш. Делахь а пайхамаре тӀедоссийнарг, вукхарна тӀедоссийнарг шадерг цхьаъ ма ду. Цул тӀаьхьа эсана Ӏибадат деш Муса вахана волуш. ЧӀогӀа ийман ду аша дуьллуш дерг боху, ийман дац аша диллинарг. Бакъ ийманний, куфрий бӀостанехьа ду, уьш вовшахкхета йиш йолуш а дац. ХӀокху аят чохь дуккха пайдаш бу, царах цхьацца берш хьахбийр бу вай. Аса жуьгти Ӏеламнаха боху, уггаре а билгал долу гу ду вайн хӀокху аят тӀехь, Ӏеламнаха ма-аллара, уггар чӀогӀа шайца хьагӀ йолуш нах бу уьш. Аса шайн хьагӀо уьш стенга тӀебигнера? АллахӀе керстанал дар тӀебигнера уьш. АллахӀа доссийна дерг къобал ца дар юхатоха тӀебигнера уьш. ХӀунда аьлча пайхамарна тӀедоссийна аьлла, шайна юкъера вац аьлла, АллахӀа доссийначунна инкарло йина хилла-кх цара, нийса дуй хуучохь. Оццул чӀогӀа хьагӀ йолуш, боьха хьагӀ йолуш нах бу уьш жуьгтий. Бакъдолу ийман дуй, баккъал долу ийман, АллахӀах ийман дилар, цо хьуна, хьо тӀемга тӀевуьгу, цо хьуна хӀун гойту? Пайхамаршна мел доссийна долу жайнаш хьо тешар, цу тӀе а вуьгу хьо цо. Мел баьхкина болу пайхамаршна ийман дилар тӀе а вуьгу хьо, баккъал хьан ийман далахь. Хьан ийман баккъал дац, хьо цхьацца болу пайхамаршна теша, вукхарна ца теша хьо валахь, цхьацца долу жайнашна теша, АллахӀа доссийна, вукхарна ца теша, иза хьан баккъал ийман дац хьуна иза. И жуьгташкахь хилла долу ийман ду хьуна иза. Баккъал ийман далахь, хьо массо а пайхамаршна тешар ву хьуна, массо а Дала доссийна долу жайнашна тешар ву хьуна. Уггар доккха зуламашах зулам ду, кхозлагӀа болу пайда, хьайн бакъо йовзийначул тӀаьхьа, шен далилашца хьуна йовзийначул тӀаьхьа, цунах бакъ тохар. Уггар доккха зуламашах зулам ду иза, жуьгташа деш долу зулам ду иза. БоьалгӀа болу пайда, жуьгтийн Ӏадатех хилла-кх йина йолу чӀагӀонаш йохаяр. Иза церан Ӏадат ду-кх, оха дийне бовлуш, массо а хенахь хилла уьш. Шен АллахӀа тӀе йина йолу чӀагӀо ларъеш ца хилла цара, нахаца йина йолу чӀагӀо ларъеш ца хилла цара. Даккхий волчу АллахӀа ийман дилла ма дезара, ийман диллинчарех дойла вай, даккхий волчу АллахӀа дин тӀехь ловзарех лардойла вай. Мухьаммадин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цунна тӀедоссийна долчунах тешар лойла вай, оцу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀаьхьадерзинчарах дойла вай, массо а пайхамаршах теша теша, массо а пайхамарна тӀедоссийна долу жайнашах теша теша, ийман долуш бусалба нах дойла вай, оцу тӀехь кхалхар лойла вай.